kembali lagi dengan vlog Herlina guys. Kali ini saya bakalan makan itu guys, makan mie 5 bungkus. Jangan lupa klik tombol loncengnya guys dan subscribe. Dan kali ini aku bakalan makan ya guys. Sebelum itu baca doa dulu. Guys, ayo kita mulai.
Lupa subscribe, like, komen, dan share ya guys.